know, star. Look how we seh we a go have a good night. Yo, di vibes did right, yuh know. A long time we a wait pon Jaden. Yuh know how much people text mi? And mi a seh, yo, Jaden a forward now. Mi nuh know if she deh live, guys. Mi nuh know. Mi know she did a text mi, girl, but true mi seh mi a deal wid di half di ear. Mi never ex, mi frighten now when dem unu a come tell mi seh Jaden. Mi frighten when unu come tell mi seh dis a gwaan pon live now, 'cause mi seh, why mi nuh know? Mi nuh know to pussy. What her page? What her page name, guys? What her page name? Jah know, star. Look how we, yo, mi vex, star. God know, mi vex. God know di man nah even bother want, man nah tek off him costume, star. Bredda, mi a, yo, from day mi and TJ, Miss Triple, from day mi and TJ deh pon di phone, a seh, we a go plan out something fi people dem. Seh all TJ, yuh ever see TJ inna suit? Eh, dat mi a seh, yuh ever see mi put on dem sitting here yet? Alright, now mi a text. Right now mi a text and a call Fabian, nah get her. Just dat big stinking dirty careless gyal, man. Why dem a seh she been there? What dat mean? Been where? Been where, guys? What are you trying to say? Mi nuh understand. Wah unu a seh? No, she never did it all along. There's no way she can did it all along. So mi nuh see how she live up inna di place in Europe wid di brick building. Bredda, bredda. Earlier on this a month, yeah. Let mi tell yuh, let mi tell yuh, let mi tell yuh. So she still at di house now? Right then, she cyaan deh inna her yard, bro. She cyaan deh inna her yard, bro. She cyaan deh inna her yard, TJ. She gone? She deh out deh so pon di roadside, bro. You want her card? Which card? Bro, wid bag and ting again. You have one card fi her, Jaden? Eh? You have one card fi her? Who? Fi Ashley. Yeah, mi have one card fi her how long? Gi her her card. Gi her di card, bro. Gi her di card, man. Gi her di card, bro. Something deh pon di card fi yuh? Yeah. Yuh have money pon di card? Fi. It mute, Jaden, it mute. Yuh hear mi? Yuh have di card weh yuh have. Yuh money deh pon di card? Yeah, mi have money pon it. Mi have money pon it from how long? Hold on. What? Weh yuh seh, bro? Bredda, yo, yo, yo. Dawg, yo, yo. Yeah, man, yo, man, mi want, a gyal a mi feel like mi want end mi like. Nah, nuh bother any live, Mike. I think dem done subscribe already, dawg. A him live, him seh, no, him live. Live? Yeah. Jaden, a what, bro? Mi nuh done. Jaden, mi reason wid yuh today, bredda. So di money weh deh pon di card, yuh cyaan go draw off, yuh know, and gi her. I know, so, yuh cyaan draw off, yuh know, or it cyaan go, or something weh should have to go inna bank. Yuh nuh see seh, yuh nuh see seh, yuh nuh see seh gyal a try, bro. How much weeks now pon di ranking? So why yuh when Fabi fall inna mi life, she wanna show up herself, bro? Tek da bag deh outta yuh yard, no man, yo. Why di fuck di gyal bag inna yuh yard? Tek it out and bun it. No, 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 bun wah, bun wah? No, Jaden, no, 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 Jaden. Miss Triple, look how mi deh yah so. Look how mi deh yah so. I understand, but no, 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 no bun nothing, no, no. Look how mi deh yah so, and a seh mi go, and a seh mi go entertain di people dem, dawg. Oh, come on, oh. I want to start entertain, 'cause I want to sit down by the man. Nah, dat gyal a go get mi inna trouble, yuh know, you. Mi a tell yuh. Whatever, she can't come back tomorrow. Come back which tomorrow, bro? No, whatever. If unu have, if two unu have something for one car, yuh just mek she get what she need to get and then mek she go on wid what she want, dawg. It nuh mek sense. Yuh know what, sir? Mi a wonder, Mi a wonder if she see game today when mi a seh Fabi fi come over mi yard. Mi a wonder. Probably. Bro, mi nuh like, yo, mi nuh like entertain dat one. Wait, Jayden, is she still in control of the house? Is still she or No, no, why yuh feel like mi a gwaan so? No. Well, that kinda make sense, Chat, 'cause if a did still she in charge of the house, she coulda come in, shoulda have her keys, so mi nuh, well, mi nuh know, mi nuh know what it. Guys, she cyaan did deh fi months now. Memba seh wi see Ashley earlier on in front of the brick building. Nuh up inna a month, Chat, if nuh last month, wi nuh see her inna, I mean, No, guys, a nuh prank, guys. A nuh prank. She never deh up a Europe where she did deh. Bro, mi haffi go move, dawg. Mi haffi go move, bro. Because mi tell Shelly, yuh know. Mi tell one a mi shooter dem. Yo, what the fuck mi a call her name? Fabi, guys. Which part Fabi deh? Where Fabi deh, bro? So she outside now still, Jayden? Di dawg dem lock di gate, yuh know. Alright, just nuh go out deh go fuss wid her. If she outside, unu nuh mek, once she nah come in, unu nuh go out deh go fuss wid her. Yo, TJ, call Fabi, bro. Mi nuh have Fabi number, Jayden. Nuh today mi get di number, bredda. Mi nuh have Fabi number. Mi Triple call her. Call Fabi, Triple. Nah, nuh bother mek dat break it, man. A today mi a just seh, how di blood start? I want to alive. A who get dat, mi? Like, yuh get one restriction. Yeah, bro. Yuh alright? Boy, yuh ask mi a problem. Jayden, yuh good? Man, mi nuh alright. No, mi nuh alright, bro. Mi nuh alright, dawg. Mi nuh alright. Mi nuh alright. Dawg, look how mi start mi life and a seh mi go entertain mi people dem. And a fucking gyal a come show up on mi, bro. Yo. Man, mi nuh like di toxic thing, yuh know, dawg. Mi nuh like dat, bro. Mi nuh like di toxic relationship, bro. Mi nuh like dat. Wait, mi a try call her. Mi haffi add her number to dat phone, yeah. Vex, mi a seh she vex still. She did text mi and seh, "Yo, TJ, I'm vex." I'ma try explain to her. That's not really your fault, dawg. Look how, TJ, look how mi calm. Look how mi calm wid yuh, man. Yuh nuh see how mi calm, dawg? Yuh nuh see how mi calm and loving and caring, dawg? How we a go sub di live and him tek off him costume, guys? We haffi wait till everything calm down. How mi sub it same way? Turn on di sub same way. No, just put on your costume, dawg, and enjoy yourself same way, bro, and just slow dat, bro. Yeah. But through di girl outside, sis, him a seh, no, no. But I better put it on fi true, bro. Yuh seh di gate lock. Just enjoy yourself, bro. Fi true, dawg, I'm always, yeah, man. Put on your costume, dawg. Put on your costume and go in your element, bro. And just enjoy yourself, bro, and low dat, bro. Once yuh nuh add fluid to it, nobody nah go look pon it, bro. Once yuh a talk bout it, everybody a go over deh, bro. Once yuh change attitude of yuh life, bro, everybody a go change attitude, bro. Just low dat, bro. Entertain yuh people, entertain yuh people, bro. Nah answer mi. She nah answer. Simple, bro. Better mi stand over family. She vex. Simple. Can I show the live and wait? So what happened to you? Alright. A so it go, yuh a superstar, yeah, bro. A so it go. Imagine Swiss. But really and true. Triple, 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 yuh can't walk out a live and deal weh yuh a deal wid. Unu can't hear weh mi a seh. Unu can't hear her pon di phone. Unu can't hear her? More hear, more hear, no. A him tell mi fi call her, mi haffi call her. Unu a hear her? No, how fi hear her, Triple, on a speaker? Oh. Well, it is the next bad screen recording this, yuh know. Yeah, bro, di one, that's what mi a tell yuh, so just allow it, bro. Once yuh nuh add it, it nah go, nah, it just a bit normal, bro. Just have fun, bro. Allow it, bro. If nothing happen, bro, just allow it, bro. Come out of dat zone deh, bro. Enjoy yuhself, bro. Simple as dat, man. Yo, Mix, wah gwaan, bro? Pardon mi. Mi know dis was a bad idea. Mi didn't know seh it so fat. Mi cyaan sit down. Mi wouldn't bother tek dat food yah. Power tap di screen, guys. Tap on di screen. Tap on di screen, chat. Nah tell no lie, no Swiss. Nah tell no lie, still no Swiss. Nah tell no lie, no Swiss. Romisha call up yuh name, yuh know, bro. Mi a tell yuh di truth. Wah him a seh? Romisha seh a bag a ting, bro. Wah him a seh? But I like sitting up my girl. Watch out. Ting dat never Swiss. Bro, so send out di message, bro, man. Romish, let mi tell yuh something, Romish. Mi and Swiss a tell yuh fi go shot. Eh? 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 Oh, yuh nuh fraid, Swiss? Yuh nuh fraid? No, true mi know him buy yuh a suit, so if yuh diss him. Remember, sister, I'm not gonna foreign no Jada. Yuh think a Jamaica? She seh she understand. She seh she did think, she seh yuh shoulda went block her from a long time, but mi explain to her seh if yuh have her card, there's no way yuh coulda block her already, 'cause yuh a try get off yuh money. Yeah. But mi tell her seh yuh done show, yuh done show a crowd who yuh can, so she make it easy already and whatever. Miss G, come give mi a kiss, then. Come give mi a kiss, then. But guys, we gonna do two money gun and one heart. Two money gun and one heart, chat. Yeah, dawg, yeah, dawg. Two money gun and one heart, mi team. Yeah, sit down, star. Guys, catch it. Man, dem nuh show Guys, two money gun and Shafo go down inna it and Shafo show mi seh it proof recent, 'cause memba seh mi nuh really easy. Memba seh when it comes down to facts, mi get out di facts easy without even proof. So yuh see, once we talk to her, so yuh see, we haffi really know, we cyaan run and jump to everything. Chat, unu come on. JD. So we really haffi go down inna it and see. Guys, use di glove, chat. Use di glove. Use di glove, chat. Guys, come on, gloves. Use di gloves, mi team. Use di gloves, chat. Guys, come on, yuh know. Yuh nuh want people jump, yuh nuh want di people dem jump down pon him. Nobody nah jump pon her, Triple. Nobody, who can jump down pon her? Di man and Jaden deh. Yeah, but yuh know people dem will go over deh and type weh dem a type and try make it look like this. So she just a wait till people dem done with dem. But a family dem seh, no, dem nuh seh dat deh. A dat mi tell her. Power taps and roses, chat. Power taps and roses, guys.